ho la linda come stai, ho la Jason, vieni tu ho la linda come stai, vieni tu ho la linda come stai, vieni tu ho la linda come stai la tierra de nunca jamás la cual sea mi destino oh thank you oh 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 Sì, metti 5 minuti e l'abbiamo Allora mi costa il corazon come un trozo di paper Ay no Me encanta come l'espera Thank you I'm so happy Sondrisi già dei Pumkè Sondrisi già dei Pumkè Perché faltano 1200 per la mia stella Lero, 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 lero Thank you Chau Holoclare O biomicrobio Grazie.